Sbectrwm Allyrru Atomau. Yn y fideo diwethaf, Egni Ïoneiddiad Atomau, nes i esbonio’r graff hwn I chi. Graff sydd yn dangos yr egni sydd ei angen I dynnu electronau yn olynol o'r atom clorin. Mae hwn yn dweud rhywbeth am egni’r electronau eu hunain. Mae egni uchel gyda’r electron pellaf o niwclews, gan fod angen dim ond tipyn bach o egni i'w ryddhau. Mae egni isel gyda’r electron sydd yn agosaf at niwclews, gan fod rhaid I chi roi lawer mwy o egni iddo fe. Felly, mae'r graff yn dangos bod yna egni neilltuol gan bob un electron. Dyn ni'n dweud bod egni'r electronau yn cael eu cwanteiddio. Hynny yw, ni ellir cael unrhyw werth am egni'r electron, dim ond werthoedd neilltuol. Lle mae yna grŵp o electronau gyda'r egnion sydd yn agosach at ei gilydd, dyn ni'n dweud ein bod nhw'n bodoli mewn plisgyn. Mae'r ffeithiau hyn yn golygu bod yr egni rhwng electronau a phlysg yn benodol. Mae hyn yn bwysig mewn esbonio sbectrwm allyrru atomau. Os ydych chi'n gwresogi sampl o atomau neu o leo fe, gall yr electron neu electronau pellaf o niwclews ennill egni I cyrraedd cyflwr cynhyrfol. Yn y cyflwr cynhyrfol hwn, mae'r electron yn gallu colli egni gan y llyriad. Mae'r electron yn ryddhau ffoton ac yn cwmpo nôl I lawr I plisgyn is. Mae egni o'r ffoton yr ryddheir yn dibynnu ar y egni wedi ei colli gan yr electron ac felly ar y gwahaniaeth egni rhwng y plisg neu orbitau. Ar ôl cynhyrfu sampl o atomau, dyn ni'n gallu cyfnodi'r ffotonau wedi eu ryddhau wrth I atomau ymlacio yn rhoi sbectrwm allyrru atomau. Er mwyn egluro sbectrwm allyrru atomau, defnyddia i'r atom hydrogen. Mae dim ond un electron i'w ystyried gyda hydrogen. Gellir creu atomau hydrogen yn y cyflwr cynhyrfol gan basio greichionen trwy nwy hydrogen. Mae yna bedair llinell yn y sbectrwm allyrru hydrogen sydd yna ystod weladwy. Maen nhw'n ymddangos yma. Mae ffotonau coch yn cael eu ryddhau o electronau sydd yn cwmpo o'r trydydd plisgyn i'r ail. Ffotonau glas o electronau sydd yn cwmpo o'r pedwerydd i'r ail, a dau ffoton arall, un glas ac un violet, ar gyfer electronau sydd yn cwmpo o'r pumed a chweched plisgen I lawr i'r ail. Mae'r electronau yn ryddhau golau uwch violet wrth cwmpo o'r ail plisgen i'r plisgen cyntaf.